Awal kalimat neumulai kalimat tasbih. Subhana. Setiap permulaan kalimat tasbih ke depannya geuneuk peugah, geuneuk ceritakan bak tanyoe kejadian demi kejadian yang terjadi nyang hai patéh lé ileumé akai. Neumulailah kalimat tasbih. Saboh. Yang kedua, pakon ureuëng han jipatéh Isra Mi'raj? Han mungken Nabi Muhammad geubeudôh neujak dari Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina lam waktu begitu singkat, sedangkan jiôh that-that 500 kilometer. Masa geujak begitu cepat? Meunyoe neupeupok ngon ulée sihai tempo. Nabi Muhammad kan geujak keudroe geuh, tapi neuba oleh Allah lewat kendaraan nyang neucok lam syurga nyang bernama, keuceuk bukrak kah? Burak kan bukrak. Burak. Dubna tajam ijak burak teungku, tiga ibuka sayeuep sejauh mata memandang, dubnan cepat ipeuburak. Teuma horot tapahami bahwa Nabi Muhammad bukan berjalan sendiri, tapi diperjalankan oleh Allah dengan burak. Di situ tertara kalimat subhanalladzi asra. Kamoe na meu-éh-éh dayah. Asra dasar kata sara fi'il lazim, geuziyadah bab menjadi asra. Meunyoe sara berjalan ianya Muhammad, kalau asra diperjalankan. Sama dengan Nabi Muhammad bukan berjalan sendiri, tapi neuba lé Allah lewat kendaraan yang namanya burak. Bék tapeugah antara makhluk ngon Khalik, antara tanyoe ngon Allah. Dum tanyoe sabe-sabe tanyoe, ata nyang han mungken pun mungken terjadi. Mak, dari gampông nyoe neujak u simpang Samalanga padum menit? Tuan babah ya. Neuseuôt bék bangai kée tanyoe. Dari sinoe neujak keudeh u simpang Matang, simpang Matang padum menit? 10. Sidom nyang na inoe di gampông nyoe ék ijak 10 minét u simpang Matang? Ha ék kan nyoe? Ha ék sidom meunyoe ijak keudroe nyoe bukon? Meuseu tabai tanyoe ék ijak peue han? Teungoh beungoh Pak Geuchik na peureulée meurumpok ngon ureuëng bak simpang. Itelepon Pak Geuchik teubiet bak simpang neucok oleh-oleh lôn lôn Medan, oleh-oleh keu droeneuh. Geubeudôh Pak Geuchik geucok bajée bak sanggotan. Lam kéh bajée na sidom. Hai rumpok plueng lé sidom nyan beureutoh keu balak Honda Pak Geuchik. Trok keudeh bak simpang iteubiet sidom, ieu lé sidom, oh, oh. Simpang ilôp bak that sidom. Sehingga geudong-dong ngon-ngon 10 menit geucok lah oleh-oleh geuwoe keunoe. Jak 10 menit, dong bak simpang 10 menit, woe keunoe 10 menit, 30 menit. Geusuet bajée geulhat lom bak sanggotan likot pintoe. Iteubiet sidom lam kéh meurumpok lah ngon-ngon sidom. Ikheun lé ngon sidom, "Dom." "Na lôn dek dom." "Pat keumeunokah hana deuh-deuh na meuteungoh jeuem, lôn jak u simpang keudeh Matang. Pajan kajak bunoe poh 9. Pajan kawoe saat nyoe teungoh 10." Iseuôt lé ngon sidom, "Bék pungo bék. Reutak kah makhluk bék lé-lé kapeugah kajak u simpang Matang, u keudè Samalanga 10 menit han trok kajak, peue pasai kapeungeut lôn?" Ikheun lé sidom nyan, "Kapike kah lôn kujak keudroe ku?" Kan, lôn meugantung lam kéh Pak Geuchik sama deungon lôn geuba lé Pak Geuchik. Terjadilah bak sidom, kon sara, asra, diperjalankan akannya sidom oleh Pak Geuchik lewat kéhnya Pak Geuchik. Nyoe Pak Geuchik nyan toh? Toh Pak Geuchik? Oh, nyoe. Pak Geuchik pih ka hi ku imum. Memang malém-malém dah Pak Geuchik lom nyoe, ka bukan. Nyang ureuëng syik lôn yang berbahagia, oh, alam azat. Meunyoe meunan, dum makhluk ba makhluk terjadi, apalagi Allah yang ba, hana yang hana terjadi, mandum terjadi meunyoe Allah ka berkehendak. Oke, saboh. Yang kedua. Yang kedua, na nyang peugah Isra Mi'raj nyoe lewat lumpoe, Nabi neumeulumpoe meurumpok ngon Allah. Lam surat tersebut tertara kalimatnya, "Subhanalladzi asra bi abdi." Inan meutuléh kalimat abdi. Ada mengatakan terdapat abdi tersimpan dua unsur. Ada ruhnya, ada jasadnya. Nyoe malam nyoe nyang teuduek-duek nyoe abdi mandum. Na roh, na jasad. Di saat jasad ka teuéh, roh iteubiet, nyan jasad nyan peue kheun? Mi, Droeneuh lagée nyoe, neuh nyoe abdi kheun, na roh na jasad. Bak neuduek-duek roh iteubiet, tinggai jasad. Jasad nyan peue kheun? Manyét. Nyang iteubiet jih peue kheun? Roh, bahasa Aceh pocong. Meunyoe meunan mak meutuwah dapat kita pahami, Isra Mi'raj na terjadi, langsung tubuh Nabi Muhammad berjumpa dengan Allah, harus tapahami rot ayat itu sendiri. Oke, titik onan. Dalam perjalanan Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina, bermacam-macam kejadian demi kejadian nyang Nabi kalon. Di antara laén, Nabi neukalon sidroe ureueng inong tuha nyang utok yok-yok tuha, tapi perhiasan geupakée cukup indah, pakaian begitu mewah. Neuteuoh mak tuha utok yok-yok? Oi, neuteuoh. Di saboh langkah geujak ukeue lhée goe meuyok u likot. Óh geuduek ka meusapat lhée boh ulée. Ulée teuôt ngon ulée nyoe santeut nyan dub nan tuha. Mungken di gampông Rheng nyoe peue gampông? Rheng. Ah, Bante Rheng. Di gampông nyoe mungken hana tuha dub nan. Tetapi di balik tuha nyan tertutupi tuha gobnyan ngon perhiasan nyang indah, deungon pakaian nyang mewah. Neutanyong bak Jibril, "Jibril, peue tamsel nyan Jibril? Ureueng cukup tuha, pakaian begitu mewah, perhiasan begitu indah." Nyan keuh nyan hai Muhammad tamsel donya watée keuneuk kiamat. Donya seumaken tuha, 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 tapi itôb tuha nyan lé keindahan donya, sehingga umat gata lalée tée uroe deungon peunak-peunik indah dunia, mereka lupa akan umur dunia semakin tua. Donya semakin tuha, semakin dihiasi oleh keindahan. Umi, ata nyang Jibril peugah bak Nabi nyan, "Oh, uroe nyoe, uroe nyoe, ka na peugohlom? Ka na peugohlom?" Mak, donya ka toe kia, tapi perhiasan lagak bermacam-macam semakin bermunculan, beutôi bukon? Mak, neuakui ataupun tidak, ini bukan hadis, bukan bahasa kitab, bahasa lôn tuan. Tanyoe uroe nyoe sedang lalai dengan lima boh F. Limong F nyoe lalai tanyoe tée uroe. F yang pertama fashion, gaya udeb. Baik fashion pakaian atawa fashion perkataan. Neukalon bajée nyang tasôk tanyoe uroe nyoe, putra iklan bak media langsung di COD trok rumoh. Nyoe bukon, nyang penting bajée nyan lagak bak pandangan mata, terserah tertentang agama hom jih. Nyoe bukon. Ci kalon bajée tasôk nyoe hana sesuai lé ngon syariat. Nyang penting cocok bak ulée droe teuh. Pakon? Karena ka semakin muncul keindahan-keindahan nyang lagée nyan, terlena tanyoe ngon keindahan nyan. Lalée ngon pakaian lagak-lagak nyan, padahai pakaian nyan hana sesuai dengan syari. Ci neukalon di gampông Panté Rheng nyoe. Tée geuteubiet geuneuk jak u Bireuen gaya, ya masya Allah. Taih saboh, kinong lu, alah mak oi. Bajée keumija kacamata itam saboh-saboh. Tée taeu peureuséh awak hue pok plôk céléng bak lampu merah. Gayanya luar biasa, tée taeu teubiet sang-sang peurumoh sekda, tée tacék-cék keu peurumoh sekdes hana pat pakék. Gaya udeb. Nyang keudua, fashion dalam perkataan. Kalon gaya peugah haba tanyoe uroe nyoe. Bagus mendidik anak bahasa Indonesia, mantap. Tapi peugah haba ngon aneuk bahasa Indonesia, beu bahasa Indonesia na lam kamus. Tapareksa lom kamus hana. Nak mama, aduh, makannya enak li, enak li, enak li. Ci lom kamus na enak li, enak li hana ngku. Ék minyeuk teulô asèe. Neuk, hai, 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 hai. Bèk karu. Meunyoe karu beudôh, keu buat peugah haba ngon ma keupada nasihat. Lagèe bodrek. Memang lôn kalon mak pat lôn jak dakwah, peungasoe dakwah macam-macam. Na nyang model lagèe malam nyoe, wow, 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 keu nyoe. Na nyang model aneuk miet hana dupat pih. Kana ureueng mukat boh piôh. Boh piôh, boh piôh, boh piôh, boh piôh, boh piôh deungoe dakwah. Na nyang model cupo cupet bak inong, tum lé putéh bak inong. Dua thôn ka u likot model mukat iték, ureueng mukat-mukat iték aneuk miet na. Watèe teutulak, tet, tet, tet. Thôn nyang ka lheueh lato-lato. Deungon dakwah, deg, deg, deg. Hana nyang aman meusigoe, hana. Taneuk duek bupaih han timang. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, woe lom bak thon. Yang pertama fashion, yang kedua putra lalai tanyoe uroe nyoe ngon food, makanan. Beungoh mita péng, leuhasa manoe-manoe teubiet ngon lakoe pabéh péng. Ci teubiet 'oh Samalanga putra nyang hana inan. Burger, hamburger, hotdog, hot panas dog anjing, anjing panas. Kebab Turki, ipeugah Samalanga. Ié ngon ié nyan mandum cukôp jai macam model di mukat. Kon hanjeuet gob mukat, mukat laju. Tapi hati-hati, ini dakwah mereka. Uroe malam abéh péng, bak jak seutôt-seutôt makanan. Sibuleuen sithon nyang ka u likot keujadian di gampông lôn. Viral martabak kepiting. Nyang khem-khem nyan na pernah jak. Peunoh macet gampông Keudè Pawang ngon martabak kepiting. Rupanya meunyoe keu eumpeuen takue pat nyang viral tajak. Beujiôh, i Lampu'uek viral uroe nyan jih, ata makanan ro icong meja. Jagong na inan, udeueng na inan, bieng na inan, brum iro icong meja meunan. Peunoh ureueng kaya-kaya jak pajoh nyan. Rupanya watèe ka kaya, watèe seumajoh peureuseh lagèe taboh kata jih. Ilikot moh kana taroh lawok tatiek jeuet meunan na. Nyang keu meunan peureuseh lagèe nyan kalon. Nyoe nangku fashion, food, makanan. Nyang keulhèe fun, tempat nongkrong. Ci kalon cukôp lagak-lagak kafe peugöt, nyoe peugöt. Cukôp indah-indah teuh malam pemuda-pemudi teubiet nongkrong, mita tempat-tempat yang indah. Akhir tahun punya uang, pigilah entah ke mana, ke Takengon, jak sewa penginapan nyang cincu nyan villa-villa. Ilhong Aceh Rayeuk Lauteun kana villa, nan villa, Villa Nabila. Simalam 1.800.000. Mandum teubiet jak nikmati ata nyan, kon hanjeuet jeuet, tapi ini dakwahnya dunia. Geutanyoe tanikmati ata nyan, hana sadar dunia di ambang pintoe kiamat. Nyang keupeuet, friend, sahabat. Nyoe lôn kalon uroe nyoe ka meuli ikat kembali persahabatan. Meunyoe ibu-ibu kheun bestie. Bestie, hai. Ka peugöt grup reuni alumni SMA Samalanga lulusan thon 2005. Aneuk ka saboh syèh pulèe teupeu. Teuh puasa peugah bak suami, "Bang, lôn seupôt nyoe buka puasa bukber ma teman-teman alumni SMA 1 Samalanga. Idéh pajoh bu kamoe idéh bak warong pulan idéh. Bidin bang beuh göt beudôh beurangkat." Trok keudéh buka puasa bareng ka meurumpok ngon awai. Rupanya meurumpok ngon mantan saboh lokal jameun. Ya Allah, Bang Ramli ya. Nyoe soe kèe si Hendon Pantai Ring. Ka mat jaroe hana peuleueh-peuleueh lé. Ha, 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 ha. CLBK, cinta lama bersemi kembali. Cok leumboi HP, woe inan ka lalè, klang kleng, klang kleng, klang kleng. Inilah awal gerbang terjadi perselingkuh. Ka terjadi peue gohlom? Pengalaman. Yang terakhir, filem, media. Meunyoe meurôh jih TV, uroe nyoe HP, lalè tanyoe ngon HP luar biasa. Memang HP nyan ada maslahah, ada mafsadah. Tergantung soe mat HP. TikTok tergantung soe pakai. Lagèe tajok sikin keu aneuk miet, tajok sikin keu ma aneuk miet, icang gulèe, icang capli, icang bawang, tajok sikin keu aneuk miet, ikoh boh droe. Nyoe bukon. Uroe nyoe lalè ureueng ngon HP, beutôi peue salah? Beudôh sama-sama jak duek keudè kupi, trok keudéh na peugah haba. Bèk tapeugah ureueng droeneuh mak, kamoe sabé-sabé teungku lagèe nyan cit. Telepon ngon gurèe jak tangupi, trok keudéh meusidroe tapeugah haba, ka dôh uet-uet HP droe maséng-maséng. Contoh beudôh Pak Geuchik meuseu. Pak Geuchik, Teungku Imum, Sekdes, Kaur, beudôh nyak ngopi espresso Samalanga. Bak pakat jak duek trok keudéh mandum sibok ngon ata droe. Uet, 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 meunyoe kon peuék peutreun, kon peuék peutreun, peuék peutreun. Meuhi bacut tahe-tahe takabeh pakèt. Ha. Ka teujadi peue gohlom? Uroe nyoe lam HP paleng lalè manusia nyang teungoh lalè uroe nyoe. Hana ithèe malam, hana ithèe uroe, hana ithèe meugreb, hana ithèe suboh, hana ithèe leuhô. Ngon aplikasi peue? Aplikasi gadôh urat malèe. Teujadi PK nyang talo manoe terumbar-umbar aurat di media. Joget-joget, peue-peue nyang deuh, ya Allah, ya Karim, ka jeuet cupo aneuk miet retak-retak nyoe nyang bang rayeuk, nyan retak-retak nyan peue ilhab lom. Umu 45 mantong den-den bak TikTok, ya Allah, ya Karim, lheuh pajan meuninggai geuh. Ka ngon gob nyang poh dong bak dapu ngon daster bukah gitiek, sikok bagi dua, sikok bagi dua, sikok bagi dua. Nyoe pukon. Nyoe lawét nyoe teungoh lalée, dong ngon peurumoh meukeue-keue. Meuseu kamoe-kamoe teungku bacut. Habib tak. Allah ya Karim. Peue-peue nyang viral hana malée. Nyoe teungoh viral lagu Hindia ka keunyan ju. Acaco pon nagai, acaco pon nagai. Allah ya Karim. Nyoe pukon sama dengan kita teungoh dakwah lé dunia, hana sadar dunia di ambang pintoe kiamat. Bék lalée dengan kehidupan dunia. Nan deungoe umi, nan deungoe umi, donya hana peutapeuturot mak han murum. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh, habéh peureuséh lagée tang meubileueng angka. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, sampoe 100 han putôh, putôh teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandong. Lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru. Lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Nyoe pukon, mak. Mak, dalam kehidupan dunia kan hanjeuet mita donya, mak. Mita donya kon keu donya, tapi keu akhi. Ada nikmat-nikmat nyang neujok lé Allah lam dunia. Nikmat itu berharga, tapi tanyoe han tateuoh boh yum nikmat nyan. Pajan sadar teumeuyum nikmat nyan, watée ka gadôh barô meuyum. Sehingga Imam Al-Ghazali mengatakan, terdapat lam kitab Bughyatul Murtasyidin, peue neupeugah lé Imam Ghazali, "Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun." Na peuet boh model nikmat yang Allah berikan, han tateuoh berikan penghargaan, han tateuoh boh yum peuet boh nikmat tersebut illa arba'atun, kecuali meurumpok ngon peuet laén. Yang pertama, la ya'riful qadral hayah illal mauta. Hana meuyum udeb, pajan meuyum udeb, óh watée ka maté. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah, salah sidroe ureuëng gampông Panté Rheng. Soe nan? Ateueh nama Ano bin Bata. Di saat tubohnya terbujur kaku, iseumanoe lé gob, ipeukafan lé gob, diseumiyueb lé gob. Trok lam kubu sebelum datang Mungkar Nangkir. Yang pertama datang malaikat Rumman. Neukheun lé malaikat Rumman, "Tuléh amal keubaikan gata lam donya. Dari balek 15 thon hingga meuninggai 60 thon, tatuléhlah amal keubaikan. Sedikit kebaikan yang kita kerjakan." Tajok bak catatan malaikat, tuléh amal keuburukan, tuléh lom amal keuburukan. Ternyata dari balek hingga meuninggai hana putôh-putôh keuburukan, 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 keuburukan. Bak watée nyan taklik, iteubiet ie mata, abéh ie mata, iteubiet ie mata darah. Tamoe bak eu, "Ya Allah, neukeumbalikan lôn keu donya, ya Allah. Walau sithon, ban sithon lôn ibadah, ya Allah." Pajan meuyum keuhidupan dunia, óh watée ka jeuet mak, bék lalée, mak. Oh, bék lalée. Mak, tanyoe lam donya nyoe, mak, na lhée droe ngon. Ék mak deungoe. Ngon nyang peurtama imeungon ot abéh nafah. Ngon nyang keudua imeungon ot binéh jeurat. Ngon nyang keulhée imeungon sampoe tamong syeuruga. Nyang peurtama imeungon ot abéh nafah, nyang keudua imeungon ot binéh jeurat, nyang keulhée imeungon sampoe tamong syur. Nyoe malam nyoe lôn tanyong piléh lumboi sa, lumboi dua, peue lumboi lhée? Keu jeuet lumboi sa kah? Kon presiden. Ka deungoe. Lumboi sa ipeungon tanyoe ot abéh nafah. Lumboi dua ipeungon ot binéh jeurat. Lumboi lhée sampoe jak intat tamong syeuruga. Neupiléh lumboi sa, lumboi dua, peue lumboi lhée? Ah, bandum tanyoe piléh lumboi. Tapi realita i lapangan, sibok ngon lumboi sa, sibok ngon lumboi dua. Toh lumboi sa, ipeungon tanyoe ot abéh nafah fasilitas dunia. Innalillah, toko meubanja na tapeutamong lam kubu. Innalillah, teuheun-neuheun nyang meuhektar na peutamong lam kubu. Innalillah, lampôh sawét tapeutamong lam kubu. Hana. Innalillah, pangkat jabatan na tapeutamong lam kubu. Meunyoe memang pangkat jabatan, harta, fasilitas maté hana tapuwoe bak Allah, pakon uroe nyoe lalée ngon jabatan nyan sehingga menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai, demi pangkat, demi jabatan, ata hareuem takeureujakan demi mendapat itu semua. Innalillah, hana ipeungon tanyoe. Pakon jeuet keu alasan, han meurumpok seumayang lôn sibok meukat, han meurumpok jak beuet sibok meukat. Innalillah, meukat hana ipeungon tanyoe. Pakon jeuet keu alasan ngon jabatan han meurumpok jak beuet. Pakon apak wah hana neujak beuet, alasan. Lôn woe beuet, lôn woe kantô seupôt, leulah lôn, malam pengen istirahat. Innalillah, kantô hana ipeungon. Nyoe teungku meutuwah mak lôn, kon hanjeuet jak kantô, kon hanjeuet meukat, kon hanjeuet jak u blang, kon hanjeuet jak bak neuheun, kon hanjeuet jak u glé. Sebagaimana dunia yang tahudeb 60 thon, kita membutuhkan segala-galanya. Bagaimana ke akhirat yang kekal selama-lamanya? Peu kheueh hana peureulée keu akhirat? Peureulée. Meunyoe meunan mak meutuwah ayah lôn nyang berbahagia, uroe nyoe tamabéh-abéh bak ata han tem peungon. Nyang keujeuet na bahasa bak gurée tanyoe, tameubiet-biet bak ata pura-pura, tameupura-pura bak ata biet. Donya pura-pura peubiet-biet, tameubiet-biet. Akhirat biet-biet peupura-pura, biet-biet tapi hi pura-pura. Beutôi peu kon? Beutôi peu kon? Ureuëng soe jumôt geujak beuet ngon geuduek keudè kupi. Ah, jumôt jak beuet reutak kah? Reutak yah-yah awak kah na that jan tu. Kop jai lasah ureuëng beu jak beuet. Tée peunguman jak beuet hana deuh-deuh ureuëng meulasah. Nyoe nangko. Alasan sibok, alasan pula, alasan pulen. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia, keu lôn kalon-kalon ilôn kan. Meuseu bak peunguman jak beuet, peunguman zikir, peunguman dakwah nyang ureuëng lagée-lagée hi klo. Meuseu na beuet malam pulai meulasah. Peunguman Waled di Tanjongan ka trok ka jeuet neulangkah. Ureuëng jak beuet sidroe, 10 menit trok sidroe, 10 menit trok sidroe, meuhi ju klo. Tapi meunyoe bak BLT, PKH, bantuan nyang klo hi peungeuh. Walau meuseu peunguman meuglong-glong bacut, pih teudeungoe. Peunguman. Peunguman ka malam tuan. Klo gak nyang gak tanyong bak sampéng rumoh, peue peugah bunoe. Ureuëng meuninggai kon. Meunyoe ureuëng meuninggai rajiun ujong. Nyoe wan ujong, oh bantuan, beuklo puléh klo nyoe bak eumpeuen teungku. Tapi meunyoe bak agama, ya Allah, peungeuh hi klo. Mak ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Meunyoe meunan woe bak thot, nyang peurtama ipeungon ot abéh na, ot abéh na. Nyang keudua, nyoe deungoe beugah na treb, poh 11 baca doa dak woe. Peue malam malam nyoe, Mak? Ah, mang pasti gabuk, mang, mumpom-pom aju. Ka, nyang keudua, imeungon tanyoe ot binéh jeurat. Soe, Mak? Lakoe, peurumoh, aneuk, syara, keurabat, sahabat. Seutia bak binéh, Mak, seulamat tinggai di panté réng nyoe. Na peureunah, Mak, teuh meuninggai sidroe ureuëng inong, sidroe suami cinta that keu peurumoh, geuaku uruk-uruk gak lôb gak nyan saboh teuk dalam na. Geukheun bak kui mu, kui mu. Neukuruk saboh teuk. Keupeue keuh, keuneuk lôb lôn lôb. Pakon meunan? Lôn jameun janji ngon ma sinyak cinta seuhidup seumati. Peue keuh lôn kui mu, bék pungo bék. Han cinta teungku, cinta ot binéh jeuet. Nyang keujeuet mak hebat tanyoe yum mantong nyawöng lam tu. Oh ka jeuet keu manyét na yum lom mak. Bék tapeugah gob lakoe teuh nyang tasanjong baroe jéh, peurumoh teuh nyang tagaséh baroe jéh, teuh jeuet keu manyét, ék jimpeungon dalam. Nyang keujeuet umi, yoh mantong udeb lam donya bék sombong. Nyoe mentang-mentang kaya sombong, mentang-mentang punya jabatan sombong, mentang-mentang keturunan yang baik-baik sombong, mentang-mentang dia alim sombong. Gob bangai mandum nyang na malem sigobnyan. Anjeuet meunan. Mak, bandum-bandum nyan titipan nyang neupeuduek oleh Allah. Lagak titipan, kaya titipan, jabatan titi. Mak, ék na ureuëng kaya meunyo hana ureuëng gasien? Ék na putéh meunyo hana itam? Ék na lagak meunyo hana jeulek? Hana. Nyoe lôn mohon gata nyang muda-muda, nyang inong-inong, bék meungon lagak sabe-sabe lagak meungon. Kata nyang boneng sabe-sabe boneng. Bék meunan. Nan deungoe Umi? Nan deungoe Umi? Hana peue tapeucangklak droe udeb lam donya nyoe beda trok lam kubu bandum sama. Kalau selama ini diri berhiaskan emas, intan permata, bermandi cahaya, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kafan. Ka jeuet keu manyét na yum lom. Mak, bék som. Na deungoe Umi? Oi, na deungoe? Nyang keulhèe setia menemani hingga mengantarkan kita ke syurga. Yang pertama sedekah jari, yang kedua ilmu manfaat, yang keulhèe doa anak yang so. Kira-kira lhèe macam nyan ka na malam nyoe? Ha, ka deungoe? Ka na lhèe macam nyan? Jawaban go. Teukeudi na, berarti gohlom sép. Mak, sedekah jariah, harta nyang tawakaf. Na péng gaji siuroe 100, kubah 5.000, kubah 5.000, 5.000, 5.000, sibuleuen, sithon, 5 buleuen taeu na lé péng 500, na lé péng 1 juta, takalon pat na pembangunan agama, masjid kah, dayah kah, meulasah kah, takalon. Tajak keunan, "Assalamualaikum, Abu Imum Syik." "Waalaikumsalam." "Kiban meuseujid, Abu?" "Nyoe teungoh pembangunan tempat wudhu likot." "Ka jeuet, Abu, lôn keramik saboh kotak, lôn bloe, lôn wakaf." Nyan nyang peungon tanyoe u akhirat. Nyang keujeuet bék kriet, nan deungoe Umi? Oi, bék kriet, nan deungoe? Bék gadoh-gadoh kheun sabe pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Adak bireuen tanom kriet. Kriet lam kitab dua boh ibarat. Ci eu tanyoe hôi tamong kriet peue. Yang pertama kalimatnya bakhil. Yang kedua kalimatnya syuh. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Syuh, bék laan keuneuk bi keu gob, droe han. Kamoe sabe-sabe agam nyang piep-piep rukok. Lôn, lôn piep rukok. Ngon di sampéng piep rukok. Ilôn, lôn buka bungkôh rukok, lôn cok rukok sibak, lôn teuet. Lôn cok bungkôh, culok lam kéh bak sot. Han lôn tiek cong mija, takot lakée lé ngon. Nyan bakhil. Saboh treuk syuh, bak lôn pike takot ilakée rukok lé ngon, droe hawa rukok hana piep. Nyan ban-ban kriet manusia. Meunyoe jak keudè kupi, ka deuh preh-preh gob bayeue, nyang bak gobnyan hantom teusut meusigoe. Mak, bék kriet, na deungoe Umi? Tapi ureueng inong göt kriet nyan ka paloe. Na lhèe macam nyang göt bak ureueng inong, hana göt bak ureueng agam. Nyang peurtama, ureueng inong nyang göt nyang sombong. Ya. Nyan ka kon, Teungku, hana peungeut kamoe, Teungku. Kiban muphom ureueng inong sombong? Sombong ngon kon suami droe geuh. Kon ureueng agam mahram droe beusombong. Bék teubiet jak keu desa Malanga, ubena ureueng agam meurumpok beukhém. Anjeut. Trok ngon lakoe u rumoh. "Assalamualaikum," bék khém-khém. "Waalaikumsalam. Peue na pakat?" "Na yah si nyak i rumoh?" "Hana." "Eunteuk poh 3 geuwoe, ka jeuet beuh, khum jutôp pintoe." Meunan nyang beutôi. Nyoe lôn peugah bak ureueng agam. Bék that ba-ba ngon u rumoh. Meunyoe ma aneuk miet droeneuh mantong hi ureueng. Kecuali ma aneuk miet lagèe pocong nyang hana peue. Nyang keudua, ngon nyang neuba nyan bék leubeh ganteng bak droeneuh. Rhot até neuhi, taeuhi leumoh, tapi bahaya. Lakoe saboh sidroe geupajoh. Ureueng syik lôn nyang berbahagia. Nyang keudua, ureueng inong nyang göt nyang gusun. Han teujeuet jak saho kalon dak ada nyang teumenin. Nyang keulhèe, ureueng inong nyang göt adalah nyang kriet. Kriet peue? Kriet bak jaga harta suami, kon harta droe. Idroe na gaji droeneuh, na péng droe, bék kriet. Tapi meunyoe péng lakoe ikubah bak droeneuh, ilakée lé gob han jeuet jok-jok meunyoe hana idin suami. Nyan beumakna kriet lam menjaga harta suami. Kriet jaga harta suami, nyang keudua, kriet jaga atra droe. Atra droe. Atra droe. Bom, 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 bom. Bék gotong royong. Bék na sinyak tho keu hi awak likot moh, han maksud lôn meunan. Bukai, ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Mak ayah sekalian yang dimuliakan Allah, ka woe bak that. Yang pertama, tapuwoe u akhirat sedekah jari. Yang kedua, ilmu bermanfaat. Neugambarkan lé Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ileumé nyang bermanfaat, ileumé nyang tamita, seumaken na ileumé seumaken yo keu Allah, seumaken taat keu Allah. Nyoe keuh ileumé nyoe nyang neumaksud ilmu bermanfaat. Hana pat laén nyang na ileumé nyan bak dayah, bak balai pengajian, bak majlis taklim, dan bak pesantren-pesantren. Peuet boh teumpat nyoe na ileumé tersebut. Meunyoe meunan, apabila peuet boh teumpat nyoe ka hana lé, ileumé ka gadôh. Mak, Allah yarham, Allah maghfir lahu, almarhum Abu Tu Blang Blahdeh. Sering Abu neusampaikan, benteng Islam i'tikad murni Ahlus Sunnah wal Jamaah, na bak dayah, na bak pesantren, na bak balai beuet, na bak majlis taklim. Apabila neukheun lé Tu almarhum, peuet boh teumpat nyoe hana lé di Aceh, balai beuet hana lé, majlis taklim ka maté, alèh nyan pesantren ka maté, dayah-dayah ka hana lé, maka Islam di Aceh angkat kaki. Nyoe keuh nyang teujadi bak nanggroe-nanggroe laén, Prancis, Portugal, Spanyol ataupun Andalusia. Islam tinggal kenangan. Kenapa? Padahai Spanyol nyan nanggroe lahirnya para ulama, banyak pengarang kitab yang lahir di Spanyol. Di antara laén Syekh Imam Qurtubi, ureuëng Andalusia Spanyol. Pakon Islam direbut oleh orang-orang kafir? Jawabannya, mereka tak peduli kepada menuntut ilmu agama. Aneuk-aneuk hana jak jok lé bak dayah, gadôh ngon fakultas-fakultas. Ureuëng inong, ureuëng inong, ureuëng agam hana galak lé jak beuet, teuh malam bonceng keureta teubiet wét-wét u kota. Nyang muda-muda-mudi hana galak lé jak beuet, duek bak rek-rek, duek bak kafe-kafe. Mereka haus hiburan, konser, karaoke-karaoke, sehingga selangkah demi selangkah mereka gagal paham tentang agama. Akhirnya Islam dilumpuhkan di Andalusia, Spanyol. Kira-kira akan terjadi di Aceh, puhan? Akan terjadi, Teungku. Walau di Aceh mantong dayah, walau di Aceh mantong balai beuet, walau di Aceh mantong majlis taklim, tetapi sebahagian yang terjadi di Andalusia ka mulai terjadi di Aceh. Toh, teubiet muda-mudi, duek bak rek-rek inong-inong agam nyang bukan mahram, nongkrong-nongkrong, karaoke-karaoke, haus kepada konser-konser. Di Aceh mulai terjadi konser-konser, bermacam-macam kejadian. Nyoe keuh awal mula langkah hancurnya Islam. Na deuh. Oi, na deuh. Lagèe na peugah haba lam basa Yangkop na nyoe. Leupah karu aneuk miet Samalanga. Leupah jai bak aneuk miet gampông nyoe. Ya, malam nyoe lôn meujanji, malam baroesa ideh di Simpang Mulieng, lôn meujanji aneuk miet. Di Alue Putéh, lé lepak itu timu keunan. Lôn meujanji nyang geuh duek lheueh dakwah bi péng. Hana lé 20 droe ikeue sagai, ék tabi nyoe, ék tabi nyoe. Sabab bukon péng BLT, péng droe deuh. Mak ureuëng chik lôn nyang berbahagia, ék mak deungoe mantong. Nyoe Bang Fikri salah piléh pendakwah malam nyoe. Nyoe hanco lheueh pendakwah. Hai Pak Yub na gurèe tanyoe nyang manfaat dah kayue ék lôn bukan. Mak ureuëng chik jih meunoe mi, tanyoe lagèe tanyoe pajoh bu mak. Han teu'uet bu tok mi hana kuah ngon keurupuk. Nyang tujuan pajoh bu, ma tamita kuah, tamita keurupuk na teu'uet bu. Ilôn lagèe nyan cit, lôn mita kuah, lôn mita keurupuk nyang dakwah nyan beuteu'uet. Bukai lé cara macam-macam. Ureuëng chik lôn nyang berbahagia, ék mak deungoe mantong. Na peunteng jak beuet, mak. Na peunteng jak beuet. Ngon tajak beuet geutueng iba. Ngon tajak beuet teudong agama. Ngon tajak beuet na beukai u nanggroe akhi. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mauwatul Islam. Ngon beuet Islam teugeulangkong, ngon keubodohan Islam akan Lôn tanyong bak mak lôn, bak ayah lôn mandum, uroe nyoe Islam maken maju atau maken mundur? Maju atau mundur? Atau maju-maju mundur? Sayati ala ummati zamanon la yabqal Islam illa ismon, wala minal Qur'an illa rismon. Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam keucuali nama, hana lé Quran keucuali beuntuk. Peue makna? Tanyoe mandum ber-KTP Is, mandum nama geutanyoe Is, tapi hana mandum tatem peubuet peurintah Islam. Beutôi? Hana mandum kita paham tentang Islam. Beutôi? Al-Quran tinggal beuntuk, rata rumoh na Quran. Na mandum jeuet baca Quran. Nyoe malam nyoe ubé trok deungoe dakwah, tatéh baca Quran. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang jeuet baca tinggai inoe. Kira-kira soe le woe ngon tinggai? Le tinggai, insya Allah. Ci neukalon mak, lakée meu'ah. Beurakon. Tadeungoe ureuëng tadarus bulan puasa. Nyang na lagak geutadarus sitok lheueh taraweh siat. Antara poh 10.30. Nyan su-su lagak keudeh. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Ci deungoe poh 3 malam ureuëng beuet. Meulungkop-lungkop. Teuta tham itu nak tanyoe meutabé. Model beuet poh 3 malam, "Afala ta'qilun." Tajak u meuseujid tapeumaté mic luwa beungéh. Keupeue tabeuet meudeh deungoe luwa, tujuan beuet peudeungoe bak gob. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia, ka teujadi peue gohlom mak? Nyoe sama dengan dunia di ambang pintoe kiamat. Meunyoe meunan na peunteng jak beuet, ngon tajak beuet geutueng iba, payah meurunoe lhée boh ileue, geusingkat lé Abu tanyoe Syekhuna Abu Mudi, tasta, tastafi, tasawuf, tauhid, fikih, meurunoe lhée boh ileumé. Tauhid taklok ngon turi Tuhan, yaitu turi Allah, fiqah taklok ngon ibadah, tasawuf mak bék gadôh pahala iba. Umi na jak beuet. Sifeuet 20 padum boh? 20. Pertama ni, niat. Meubuet. Oh, pikri ya jamaah droe ni, niat. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayat, sampai habéh keu keudroe. Nyan kon seukeudar aphai-aphai. Aphai-aphai keu aneuk miet nyoe. Itanyoe nyang jeuet keu ma aneuk miet, yah aneuk miet, bék aphai. Peusit ba lam keuhidupan nak gét akhlak. Allah punya ilmu, Allah punya sama, Allah punya basar. Lam até tanyoe brok zan keu gob, lam até tanyoe brok sangka gob, takheun keu droe, "Ya Allah, até lôn brok keu gob hana soe teupeue, tapi droeneuh teupeue, ya Allah. Droeneuh punya sifat ilmu." Tameusah-meusah keu gob, gob hana teupeue, Allah geuteupeue, na geudeungoe. Allah punya sifat sama. Tamuthom-muthom, tacu-mucu, tamuthom-muthom, tapeungeut gob. Allah geukalon, Allah punya sifat basar. Ék jeuet tapeubuet keusalahan ngon Allah? Hanjeuet. Nyang keudua, meurunoe ileumé fiqah, nak sah iba. Neuk, rukon seumayang padum boh, neuk? Neuk, neuk, pertanyaan, deungoe, deungoe. Satu, dua, tiga. Rukon seumayang padum boh? Limong. Rukon peue limong nyan? Rukon seumayang padum boh? 13. Jeuet neuk? Jeuet, jikheun satu, dua, tiga. Beugöt, nyan lagèe pura-pura. Beuna irama, cikheun satu, dua, tiga. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi peuet Fatihah, rukuk limong, Nam i'tidal, tujoh sujud, lapan tandu antara dua. Duek sikureueng tahiyat akhé, 10 asèe tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Mak, rukon 13 geubagi. Rukon 13 bagi padum? Bagi lhèe, ya. Nyang phôn kalbi, keudua keulhèe. Di antara lhèe boh rukon nyan, mazhab Syafi'i paleng hék peutimang rukon qauli. Syarat baca rukon qauli, wajéb deungoe keudroe, meukruh ideungoe lewat sampéng, hareuem ideungoe lewat blah déh. Surah berjamaah. Ubena kadar tadeungoe keudroe, ubé deuh. Kon kadar ureuëng klo, kadar ureuëng normal. Ureuëng klo payah geukuk barô deuh. Tanyoe hana payah kuk. Allahu Akbar. Ka jeuet. Na model uroe nyoe ureuëng di Aceh geuseumayang, babah mèk mot su tai teubiet. Seucara mazhab Syafi'i hana sah. Na lom model cit meubabah tan mèk mot. Lagèe robot. Tatanyong, "Pakon meunan seumayang Pak Wa?" Geuseuôt, "Ilong teungku lôn seumayang até." Karena até itu dekat ngon Allah. Tatanyong, "Soe po até dekat ngon Allah?" Mak ureuëng chik lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan dapat kita memahami bahwa cukup ramé ureuëng mantong jahil bideueng ibadat gara-gara hana ileumèe. Nyang keujeuet mak na peunteng jak beuet? Ka. Syarat baca rukon qauli bèk meutuka huruf, bèk gadôh tasydid. Iyyaka na'budu, kepada Engkau kami, iyyaka nasta'in, kepada Engkau kami minta, gadôh tasydid berubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kepada sinar matahari kami sembah. Na bahaya? Na bahaya? Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Toh jalan sirata. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Na bahaya peue hana? Sigohlom taseumayang, payah tueng ilèe ie seumbah. Salah saboh rukon wudhu membasuh mu. Meunyoe muka na nyang hana bulut, na sah rhah muka. Watèe hana sah rhah muka, na sah seumayang. Watèe hana sah seumayang, na jeuet keu buet seumayang. Salah saboh rukon wudhu membasuh mu. Ureuëng inong nyang na di Panté Reng, nyang intat dara barô keudeh u Sigli. Woe peupaih bak meuseujid Blang Malu leupie. Seumayang leuhô, teungoh geumuduk teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Nyoe meunyoe lôn rhah muka gadôh warna lip. Oh, na lip ngon hana saba lôn bôi. Ilôn lôn pakai Maybelline 206." Watèe neumuduk sayang keu lip meudeugam phét bibi. Nyan neumuduk bibi deugam phét. Bibi na bulut. Hana bulut bibi na sah rhah muka. Hana sah rhah muka na sah tueng seumayang. Hana sah tueng seumayang na sah seumayang. Nyan contoh. Alèh nyan lom nyang paleng fatal, tanyoe na aneuk miet agam, mak. 3 thon. Teungoh taseumayang leuhô, watèe taduek tahiyat akhé, iplueng aneuk blub iduek lam leumueng. Nyan bateue seumayang droeneuh mak meunyoe aneuk agam. Meunyoe aneuk inong hana ipakèk pimpeuh, badan jih gleh, bajèe jih gleh aman. Tapi meunyoe aneuk agam, walau hana ipakèk pimpeuh, teutap meunajih. Pat najih? Teusimpan di bawah khulfah. Nyang keujeuet lam kitab-kitab fikih, aneuk agam peusunat, aneuk inong peusunat. Aneuk agam peusunat ilat nyang geuba inan untuk pinah najih nyang na di bawah khulfah. Neuteupeue khulfah? Ujong bus. Nyang keu nyan laju bèk treb-treb that. Ilôn hana malèe babah keu maksiat, trok kuwoe urusan. Nyan mak meutuwah, cukup bahaya nyan. Nyoe nyang sayang lôn ureueng agam, geuba aneuk u meuseujid jamaah, geupeudong aneuk di sampéng. Watèe geudong aman rukuk, aman pajan hana aman, duek tahiet akhé. Kalon keunoe, ujong aneuk gaki blah wie, iteubiet rot tuleueng gasien blah uneuen, yeh keudeh ujong aneuk gaki. Igiduek ujong aneuk gaki ayah lé aneuk nyang gohlom teupeusunat. Meugiduek lah ujong aneuk gaki ayah, sama dengan ayah ka meunanggong si anak. Si anak itu najih, ayah meunanggong najih, bateue seumayang ayah. Na nyang peugah teukeudi ayah geugiduek lam ujong aneuk gaki ureueng blah noe, meugiduek-giduek, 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 ban saboh sah, ban saboh sah bateue seumayang gara-gara aneuk tanyoe sidroe. Na peureulèe ileumèe peue hana? Na peureulèe jak beuet peue hana? Gohlom tapareksa cara pakèk huköm, beusuci badan, suci pakaian, suci teumpat, badan suci, pakaian suci, teumpat suci, hana beutôi. Rumoh, bak neujak-jak, neujak-jak ka meubloh najih. Adakala pakaian suci, teumpat suci, badan hana suci. Manoe junub mantong ancô lheueh. Lam kama na kama manoe, lam kama manoe hana peugah kulah, peuduek drom ata iba-ba lé Jawa na anti peucah, anti peucah nyang drom nyan. Ie peunoh maté lampôh, ie sambong lé laén, teumok ie nyan sira dong aju. Sahaja lôn manoe rapat adat rayeuk. Ie beukasan wajéb itamong lam plôk nyan, lam plôk nyan ie hana dua kulah. Ie beukasan wajéb geukheun ie hanjeuet lé rapat ata wajéb. Nyoe keujadian di lapangan Teungku, gara-gara gagal ilmu agama. Na peunteng jak beuet peue hana? Oh, na peunteng jak beuet peue hana? Keujeuet lôn alhamdulillah bangga ureueng inong ék beuet ngon Walid Tanjongan. Ureueng muda-muda ék beuet ngon Nabi Anas, Teungku Anas. Alhamdulillah. Mak, pahala jak beuet cukôp rayeuk. Hana pat laén rayeuk that pahala jak beuet. Bèk beu-o-beu-o jak beuet. Na deungoe? Oh, na deungoe? Ureueng inong peue malam beuet nan? Malam Senin. Peunoh-peunoh musala nyan. Ulah. U luwa musala, lam musala soe? Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék mak seumayang sunat 1000 rakaat. Bèk laan 1000 rakaat, taraweh 20 rakaat, payah lom-lom ureueng dayah imum. Soe dayah imum lah nyoe? Droe ku maé, ku awoe kèe patrip lheueh. Ya, bukan? Tapi neuék beuet sijeuem. Walau hana neuba kitab, walau hana neuteumeuléh, walau hana neuteumanyong, walau teungeut. Waled seumeubeuet, gurèe tanyoe Teungku Anas seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Gurèe, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah. Bermula ini tu bab meusuci. Jamaah likot seumeuplah aju. Pajan jaga seulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Ureueng inong preuk teukeujot, geupèh bahô ngon, "Ya Allah, kawa, Allah." Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban paha. Mak, mak patéh ureueng teungeut na pahala? Ah, hana patéh lôn boh cuntoh. Mak, droeneuh ayah ka meuninggai sithon. Itanyoe ka meuadat peugöt khauri tahonan kan ya? Hul geukheun khauri thon. Undang ureueng gampông 20 droe yue baca samadiyah. Nyang samadiyah 18 droe, teungeut dua droe. Droeneuh po rumoh watèe neupasoe pèng lam amplop. Na beda asoe amplop ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet? Saban kan? Teungeut 20, teubleuet pih 20. Meunyoe meunan, adak teungeut ék beuet nan deungoe. Gurèe bèk kheun-kheun teupeu. Peugah bak jamaah nyang teungeut-teungeut minggu keue bak bantai-bantai nak geuteungeut lom. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe janazah. Nyang keulhèe, pahala jak beuet lagèe kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék mak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi na ureueng sakét 1000 droe, ék mak jak, ék mak ba seudeukah. Paleng dit sidroe droe 20, 1000 droe 20 ju. Ék beuet na payah ba pèng 20 juta. Padum cit? 2.000. 2.000, 1.000, 5.000, 2.000, 1.000. Na nyang ka hék jak beuet, meu-1.000 tan. Alasan pakon? Hana peue-peue Teungku, gurèe kamoe kok ikhlaih geuh. Alhamdulillah hai neuh hai, si ikhlaih-ikhlaih mandum. Nyoe kamoe Teungku nyoe si ikhlaih-ikhlaih mandum. Sebab kamoe hana pajoh bu, aneuk batèe meuruboh. Tem peudeh Honda seumeubeuet, lam punggong Honda, ie kulah pasoe keu minyeuk. Nam phom, nam phom, nam phom, nam phom. Beumuphom, beumuphom. Kamoe hana pike keu seudeukah. Ka ibi, ibi, hai ibi, ibi. Nya, beutôi lôn peugah. I kamoe lôn tuan Abi Anas meusaboh nyan meujak dakwah. Nam patok-patok seudeukah hana, Teungku. Duek ya ijok ikhlas, ikhlas, ikhlas. Nyang ko, ilôn meusaboh Aceh lôn jak dakwah, Teungku, itanyong seudeukah lôn peugah. Blang Pidie nyang kusyukur. Ideh Abu, "Assalamualaikum Abu." Abu hai keu lôn. Abu jak keunoe dari Meuredu. Jiôh Abu jak Blang Pidie nyoe. Padub kamoe bi seudeukah Abu? Kukheun ilôn, seudeukah hana mudum, mudum, mudum. Ma, wah ilôn na. Ilôn hana jok patok seudeukah mak. Meuseu lôn nak peugah 3 juta. Kadang keuneuk jok limong aja hana peugah-peugah lôn. Beutôi. Ha. Nyang meuseu malam nyoe Bang Fikri lôn kok krab ngon gobnyan. Krab ngon gobnyan gara-gara geubloe moto lôn watèe nyan. Toh Innova putéh jih. Ha, ka krab baju nyan, duek geujok-geujok keu urusan kan. Ha, hana patok-patok lôn. Nyang ko. Geubi 1 juta, alhamdulillah, geubi 500, alhamdulillah. Ma lôn woe lôn bileueng 500, alhamdulillah. Tinggai lôn baki geutujôk bi nyan tengah-tengah lôn. Bukai lé bèk na pike kon-kon. Ai, hana deungoe lé, ya. Meunyoe rhot cong lôn neupeuek poh droe neukhem. Jamaah, mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, woe lam bak sat mak, rayeuk that-that pahala jak, bèk beu-o-beu-o jak beuet. Na deungoe mak? Alèh nyan, selanjutnya mak meutuah ureueng syik lôn nyang berbahagia, nyang keu lhèe meurunoe ileumèe tasawuf. Keupeue? Nak göt akai. Bèk gob bloe keulokah tanyoe sijuek. Barô ipuwoe keulokah gob. Keulokah barô, ah. Gob bloe moto, tanyoe seutrok. Nyan meuseu lakèe doa, meuseu lakèe doa, meuseu, meuseu lakèe doa. Meuseu lakèe doa. Meuseu, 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 meuseu. Kuanah lewat. Amin, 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 amin. Meuseu. Ha, nyoe kan keu meunyoe hana urusan keu, keu, wah, wah, dah. Rab lewat, sithon lewat, Pajero Sport geujak keunoe. Nyan yakin na ureueng seusak lam gampông, yakin keu lôn. Nyan pasti aspirasi phon. Ha, tu. Kok paléh ureueng. Ha? I Teungku Anas geu-eu gobnyan ka sakét, geubeudôh geujak rumoh sakét. Geupeudong moto bak ulèe kama ureueng sakét lom. "Assalamualaikum," kheun ureueng sakét. "Waalaikumsalam." "Peue sakét?" "Hom, tiba-tiba jantong berpompa kencang." Nyang keuh hana lôn teupeue droen sakét, pane man baroe kujak Medan, ka geuceurita jak Medan. Lôn na mita Innova Reborn, man deuh Pajero 700 juta lôn bayeue, kontan laju lôn bayeue. Padahai watèe trok gurèe Anas ka geuduek, gara-gara geupeugah 700 juta, pok reubah gohlom. Bak ulèe ureueng sakét na komputer syèk nyang tanda nyawöng Arab, tupat garéh nyan. Dudoe geubuka jendela, ipat lôn peudong moto Pajero lôn, geujeungeuk ureueng tuha nyan. Ah, lagak moto gurèe. Meuninggai laju. Penyakit ha, inilah sumber masalah. Hati-hati mak, hati-hati mak. Yang bahagia uroe akhirat, qalbin salim, até nyang sejahtera. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, meurunoe ileumèe tasawuf nak göt akai, nak hadir sifat tawadhu meureundah. Pakon lam gampông dawa si A ngon si B hana piôh-piôh, paké si A ngon si B karu sampai ék sidang, sampai ék mahkamah, karena hana soe tém mengaku pakon, karena hana sifat mak, si A ngon si B meupaké, ék mungken hana nyang salah? Ék mungken hana nyang salah? Pasti na nyang tapi han geutém mengaku bersalah. Meunyoe na sifeuet tawadhu, cukup indah. Boh ka hai, bèk tapaké lé dua tu. Si salah lôn, gara-gara lôn lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyan meunan. Rumoh tangga mak, meunyoe na sifeuet tawadhu, cukup adem. Contoh, geuwoe lakoe, "Ho teumai?" "Na lôn, Ayah." Jak keunoe lé. "Peue na?" "Tapeumeu'ah lôn bah." "Pakon, Ayah?" "Lôn cukup brat salah ngon gata. Tapeumeu'ah lôn." "Pakon?" "Na teuingat keu 2 thon nyang ka u likot. Malam 17 Ramadhan, hana sengaja lôn tampa gata yub peurata rhot." Hana sengaja. Meunyoe sengaja u luwa jeundela ipo. Peurumoh nyang tawadhu, "Ya Allah, Ayah, kon salah droeneuh, salah lôn. Adak meukon babah lôn meucab, tak mungkin ayah tanpa mama." Neu. Gara-gara na sifat tawadhu. Meunyoe hana tawadhu, poh 3 malam neumeukab. Woe lakoe poh 2, peurumoh teungeut. "Assalamualaikum." "Beudôh aju." Ho teuh? Peurumoh teungeut. Sekarang. Oh, hampa. Lhèe goe geuhôi hana beudôh, geuruthum geutrom pintoe lakoe, teulheueh pintoe. Peurumoh dari lam kama teugleng pintoe keue. Kheun lé peurumoh, "Keupeue neutrom pintoe?" "Keupeue trom pintoe, keupeue trom pintoe, kamoe ka tahôi klo." "Aci kabuka, pasti han kutrom." Palak peurumoh, "Aci neupreh, pasti kubuka. Aci kabuka, pasti han kutrom. Salah kah, salah droe, salah kah, salah droe." Poh 3 malam, salah kah, salah droe, salah kah, salah droe. Lheueh buet poh 3 malam, Pak Geuchik jak. "Assalamualaikum." Teukeujot Pak Geuchik, "Soe jamé poh 3 malam?" "Waalaikumsalam." Buka pintoe Pak Geuchik. "Peue na pakat?" "Pak Geuchik, lôn jak bak droeneuh demi lôn peumulia droeneuh." Nyan peumulia Pak Geuchik poh 3 malam. "Eh, Pak Geuchik, poh 3 na buet droe keuh padahai." "Hai, maksud lôn keupeugah surat baroe kalau boleh. Maksud lôn meunan ka." Beuka keu Pak Geuchik, lakoe duek blah noe, peurumoh duek blah noe. "Peue na pakat?" "Meunoe Pak Geuchik, that nyoe lôn woe poh 2 hana buka pintoe, lôn trom laju Pak Geuchik. Pakon hana geubuka, kah hana geubuka Pak Geuchik, hana geupreh. Aci geupreh pasti geubuka, kon Pak Geuchik hana buka. Aci buka pasti han kutrom. Salah jih Pak Geuchik, kon salah gobnyan. Salah jih, salah gobnyan. Salah jih, salah gobnyan. Salah jih, salah gobnyan. Meunyoe Pak Geuchik paih ulèe keuh. Meunyoe hana paih ulèe, ka teubiet kajak keujar mamak lé, ha, meunan bahasa Indonesia. Bahasa Aceh kheun keudroe ju. Pakon? Gara-gara hana sifat tawadhu. Mak, na peureulèe jak beuet? Na peureulèe jak beuet, mak? Rayeuk that-that pahala jak beuet. Ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Woe bak thot. Seudeukah jariah, ileumèe manfaat, doa anak nyang, ôt malam nyoe mak na saleh keu aneuk neuh. Na teungku saleh péh pineung ruek. Meunyoe uroe ipéh, malam ipluek. Teungku, lôn meudoa beusaleh pakon salah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi keu lôn aneuk nyang soleh, solehah. Na tom neukheun meunan? Man na trok kah? Pakon teungku lôn meudoa saleh jih salah lôn jaweueb, keuneuk peugöt kueh bolu, boh manok, mentega, teupông, saka, lheueh neukaphuk, neupasoe lam cetak bolu. Teumasak kheun kueh bolu. Jinoe bahan-bahan bolu neupeutamong lam cetak bhôi, watèe masak boh lu peubhôi. Pakon jeuet keu bhôi? Salah cè. Pakon han tem saleh, roh lam cetak sa. Ha, keu nyan masalah beuh. Ijih saleh nyan na cetak i Samalanga, ubé raya teumpat cetak saleh, ithèe mandonya. Ithèe. Hana laén di Aceh di lé uroe nyoe, Samalanga cetak terbesar untuk mencetak anak menjadi anak yang saleh. Nan teumpat, nan teumpat. Nan teumpat. Kecuali meu'èk mata nan deuh. Nyan keuh nyan teumpat peugöt aneuk menjadi aneuk nyang, nyang keujeuet ureueng syiek lôn nyang berbahagia, neugambarkan lé Saidina Ali meurumpok lam kitab Nasaihul Ibad nyang neukarang lé Syekh Nawawi Al-Bantani, peue neupeugah inan lé Saidina Ali, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin," adak meukeun limong macam mandum ureueng saleh. Nyoe hana peugah limong, saboh mantong. Yang pertama penyebab han tem saleh, al-qanaah bil jahli, ai ridha bil jahli, menerima ngon lapang dada pribadi kita bodoh tanpa ilmu, ya, keujeuet ureueng hana ileumèe agama han tem, walau geupeusaleh-saleh droe. Mak, na pengen aneuk saleh, mak? Na pengen doa aneuk saleh, mak? Meunyoe pengen yak jok aneuk bak da, bèk beu-o-beu-o. Bèk gadoh peugah awak jak beuet hana masa depan. Oh, lôn beu-o that jok beuet aneuk hana masa depan. Nyang ka jak kuliah pat masa depan, pat, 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 pat. Adoh preh-preh P3K deh uroe. Pok keunoe, pok keudeh, pok keunoe, pok keudeh. Meuninggai bak pok-pok. Pakon meupok, bak yak pok peugawée, bak pok-pok meupok. Ah. Keujeuet mak yak jok aneuk bak da. Na deungoe umi? Bu beulala eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Bu beulala eungkot beucut, sikula beuna akhirat, jak sikula bèk ipeungeut lé. Jak beuet bèk peungeut abai. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob. Jak beuet bèk peungeut gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok hana tajak beuet, Tanyoe han ipeungeuet lé gob, tapi gadôh peungeuet-peungeuet gob. Meunyoe jak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeuet gob, sabe-sabe keunong peungeuet bak gob. Mak, pajan peunteng aneuëk bak dayah? Mari sejenak waktu geutanyoe bertafakur. Mak, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuboh droeneuh. Aneuëk hana bak beuet, iseumanoe lé gob. Aneuëk hana bak beuet, ipeukafan lé gob. Aneuëk hana bak beuet, isalatkan jeunazah lé gob. Aneuëk hana bak beuet, ijak intat bak kubu lé gob. Nyang peutreun jeunazah lam kubu gob, nyang rhon tanoh gob, nyang peuteulikin gob. Simalam, dua malam, lhée malam lam kubu. Mata tanyoe, idong tanyoe, geupunyueng tanyoe babah kubur tubur, iteubiet nanoh ngon darah. Trok kala, trok uleue ipajoh asoe. Malam keutujoh beureutoh tuboh kareuna ka kumbong. Malam keu-44 lam kubu, asoe ka abéh meuapong-apong lam laôt darah. Bak watée nyan tapeugah bak Allah, "Ya Allah, tuboh lôn lam kubu ka anco, ya Allah. Ipajoh lé ulat, ya Allah. Kubu lôn ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Iteubiet apui, teubiet-teubiet tamong lam kubu lôn, ya Allah. I donya lôn tuboh nyoe hana jak beuet, ya Allah. I donya, ya Allah, lôn hana hadir majelis. I donya, ya Allah, lôn kikir wakaf, ya Allah. Ya Allah, neupeuidhin keu lôn bah lôn woe u rumoh, ya Allah. Lôn jak lakée pahala bak aneuëk nyang lôn keubah i donya, ya Allah." Nyang keujeuet ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Pajan iwoe roh u rumoh? Malam Jumat. Lheueh azan Maghrib. Nyan inan mak barô meunyeusal aneuëk na lé ajok beuet peu hana. Nyang keu watée nyan, meunyoe uroe nyoe hana meunyeusal.